udahom ruke gore. Bravo, tako. Spuštamo se koliko možemo. Vidimo li trpi kolena ili butina, opložimo noge. Pa ponovo vratimo. Izdah. Bravo, tako je. Pa idemo ponovo. Tako je. Pa još jedno. Odlično. Držimo malo, ko može svoje dlanove, izvuče se. Super. I vratimo se, bravo. Spustimo izdahom ruke dole. I sad pogledajte. Levo stopalo. Postavimo na 90 stepeni. Uvijek imate prostora da smanjite vaš ugao. Da ne budu jako noge raširene, ukoliko prija vašoj karlici da nima ugleda. Raširimo ruke udah. Elegantno se spustimo u položaj heroja. Tako. Pogled u šaku desne ruke. I dišemo. Odlično. Pa ponovo malo opložimo. Pa još jedno. Drži ruke gore. Tako je. Ajmo još jedno. Udah. Bravo. Idemo izdah. Ostanemo. Spustimo šaku lijeve ruke. Na butinu podižemo udahom. Odlično. Vučemo, vučemo, vučemo. Bravo. Pa se vratimo u heroja. Još jedno. Odlično. Nogu posmatramo. Opružimo sada desnu nogu u kolenu. Raširimo ruke. Idemo u trikonasanu. Znači gurnemo se iz kuka. Spustimo dole desnu ruku. Otvaramo se. Trikonasana. Položaj trombu. Bravo. Ko može usmeri pogled na šaku lijeve ruke. Vratimo se. Još jednom heroja dva. Pogled u desnu ruku. Super. Opružimo desnu nogu, spustimo ruke i idemo lijeva do desna. Uvijek možete smanjiti ugao koji imate. Bravo. Rastresite i slobodno krenite i dobro. Malo nogi uz glavu. Super. E sad, ići ćemo u sljedeći položaj.